Ata begoù lipous, hirio e-unan eus esparadennoù ar vro a zo deuet ganin. Evit lod eo gwell dibineiñ yen, kriz ha bev zoken. An istrenn. Ata chef, penaos eo an traoù? Mont a ra mat, hag anez? Matre, Te 'oar zo 1000 doare da zebriñ istr. Amañ e Breizh omp kustum da lakaat anezhe war ur pladad bezhin ha servij anezho gant ur berad sitroñs pe gwineg chalotez. Mat-kenañ eo! Ya, mat-kenañ. Met doareoù all a zo. Doareoù all a zo. Ha petra eo da rekipe dit-te? Istr kras gant ul lipig tartar gant stragon. Ha petra zo e-barzh? Istr evel-just. Bleud, paladur, vioù, ginjebr, sitroñs hag eoul tro-heol. Hag evit al lipig e vo sezo, eoul tro-heol, chalotez, kornichon, kaprez hag ar stragon evel-just, a blij kalz din, pebr hag holen ha setu tout. Bon, gant petra vo kroget? Ar pep diaesañ, digeriñ an istr. Lakaat ar gontell war ar c'hostez, mod-se, ha plantañ 'barzh. N'eo ket aes. Diwall. Setu. Oh, deuet eo. Me'm eus un doare all. Ah ya, ba, Diskouez a rin dit ma 'peus c'hoant. Diskouez din 'ta. Sell, tapout a ran un istrenn. Amañ zo ur morailh. Un alc'hwez da lakaat e-barzh. Hop, hag echu. Reiñ a rez. Treiñ a rez an alc'hwez. Ok, Hag brav. echu. Serret eo bet an istr Gant paper sorbus. Ya. Bremañ 'vez lakaet 'barzh ar ginjebr. Kemmesket un tamm. Da lakaat ar blaz da vont war-c'horre. Tapout a ran un, lakaat a ran ar bleud. Lakaat a ran er vi. Hag ar paladur. Ha bremañ 'vo lakaet a-gostez an istr evit fardañ al lipig tartar stragon. Setu drailhet e vo pep tra a zo 'barzh hañ, stragon, chalotez, kornichon ha kaprez. Dit eo da c'hoari, me sevel a rin ar mailho. Ur vi. Se zo. Ok, dav eo bezañ ijinour evit implij an dra-se? Setu. Ah, mat eo. Ah, mat-tre. Ah. Setu drailhet munut. Ah, munut. Ta lak un tamm Ah, eoul youl. din. Bannac'hig ha bannac'hig. Setu. Lipous. Ah, lipous, ya. Setu. Allez. Lakaet vo pep tra 'barzh. Lakaat a ran gant Ya. ma bizied, hein. Oh, N'eo ket ya. un affaire. Brav. Brav. Setu, graet eo, bremañ. Lakaet vo holen marteze, un tammig? Un tammig holen, pebr. Gwineg pe sitroñs? Sitroñs er fin vo lakaet matre, ya. Ok. Ha bremañ, fritañ an istr. Matre. Eoul tro-heol, 'barzh ar boelon. C'est tomm a oar déjà. Kalzik, ya, lakaet oa bet an tan dija. Ha bremañ vo lakaet an istr. Mont a ra buan a-walc'h Mont a ra buan a-walc'h. 30 eilenn deus pep tu, treiñ ha distreiñ, hag mat e vo. La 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 Sell tailh an heol, n'eo ket chik, n'eo ket cheuc'h. Chik ha cheuc'h. Brav. Ya. Hag ouzhpenn-se, mat evit ar yec'hed gant ar ginjebr. Ya, gant eoul. Ya. Saourus. Allez. Hop, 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 hop. Dav lakaat sitroñs un tamm. Ok. Ur berad war-c'horre. Oh. Setu. Ha bremañ? Bremañ e c'hellez tañva. Allez, tapout a ran hemañ. Mais emañ. Mat-kenañ.